lamsugo haino hai bab song norok jotono hingke poila no hambai mari uje ani video nai tongnai no video ni bisingti support khlai tongnai jotono ang ani khabai hamjakma tei chiba yafaro hingke ang tini sanani thangmani hingke tamo kok sanani thang norok wansugoi tongkhana norok thamil nugoi mankana ang tini kok sanani thangmani hingke ang ophonani kok ang sanani thangoi tong ophonano norok jotono sinibai kana norok jotono nukhana abono bini kok tamo sanani thang hingke musi lai thangnai 12 tarik February o norok jotono saimano jini Tripura o TISF rokne hoite bon khlaijakmani by strike mani tamni bago hingke Roman script je kok brok subject no Roman script by suinani bagoi demand khlaimani chung nukha oboni bisingo oboni sikang je 11 tarik ni horo ucherai bini mung ang sana thanglia ang bini mung pano an bukho nana musungya ucherai bo je sawai tongmani chung boro jati chung kok brok Roman script no chung support khlaya kebota okhor baidi chung deborma rok simise Roman script sano chung buro chung Roman script nangya hene je sawai tongmani kebota okhor de no sawai tongmani ang obonotiyai ang kisisa kok sanane bagai haina hai norone buskango ma phaika nge phaide chung salaya no bisile awai chung o takla o bakpar o lafangani kok chung salaya no o musuk busle gyan kuroi bin kok no chung kisisa salaya no hadiba nge phaide chu chung direct tamo hingke tabuk ang saka hingke haino hai hinano wansukka no baksa hingke khali deborma riang gurpai riang abon tuye mangkok salayo nai gang abon phaising kok sanane thangya ang bisas ang kok sanane thangmani hingke omosi je o takuk bru o gyan kuroi musuk busloi jerai ang bini bono simisi ang sanane thangodo hai hina ang joto bru takuk bukhuk sungna ang sanane thangya karon debormane bisingo bu kubangma borok chaya tongo hingke joto debormano hamya amang kokya ta burune bisingo bo kaisa borok hamya bo bini bo hingke dofu bai dofano walarinani bularinani kokse hingke ang bono simisi sanai hai hina ang joto bru takuk sungna ang saya joto bro takuk sungna ang saya ani kok kaham ka bujidi ang joto no saya ang bono semisi sawo bo bini kok hingke tamo bo ang kubangma bini video nukha ang bini mung salia do ang bini mung an buku nana musungya ang selengma hengjago bini mung ro tamo hingke bo kubangma bar sawo onimes de borma atkio na khlayo jini buru rong ne kok samani support khaya esob bo kok sawi tong ang to chung to nukya ko norok nuda nukha semia onimes de borma je LOP te pramothani bo je buru rong no omhai riwoi ungya chaya ne boto saya ko karon tamo hingke chini kok borok nung onimes samane nung bujigona nung kok sakan hiya sakayo ang kok borok ka buru ba kok borok buru language ba kok borok solai o kok sana thangana haima tong ang o LOP onimes hingke ba kok hingke mono je nungni kaisa je sanoi tongmani si nung je sanoi tongmani si nung mania khongke oboni bisingo nungte kaisa sangke nung bahake mannai ba hayada hingke kaisa si man paigra thungta oboni yakolo nini tamo nung sanmani nini kono saya kroi nini odhikar nung sanani nango piabo nung kaisa si solve ya khongke te kaisa nono bahake solve kharina ba o kok si onimes LOP onimes sanani thangana haima tongjago hingke tini o musuk busuloi je o cherai nyumo norok kaham kana nukhana bini o news bo je kok sawai tongmani bini buto kuno line ni kok se saya bo kuno line ni kok se saya bin bokhor ko kuno si kore khopri khali cherai khopri khali bo saimia bo boroni Tripura ni da ma bo Mizoram ni bo jaga ni borok saimia pia bini kok kaisa pano nangmani kok bo kuroi
ang sana musugo nono musuk busului kaham ke khanadi kaham ke nini kok ang kok samani kaham ke khunju kaham ke khanadi gurpai roksi deborma roksi roman script nango chung buru rok ke roman script nange hene nungja sawo nungtamonang wanjoni omona nang no omona nang nung asone himot tongkai nini buru kok no nung bangla bai sui nela nini buru kok nini o buru kok nini buru language na nung himot tongkai bangla bai sui naisa nung suida man spelling kaham kai cari sugo nung suida mano nung suida mano sagade sui maya kono dino sui maya obo hinai na de aro suijak nu khada line kai kok borok bangla bai suijak omo pornen borok busu kosto nang sisi no hingke kok borok to norni buru language ni slide kicha soho saisi asu koya norong ke koyu kok ha ang tini language nang hamya saya do norong ni language nang hamya saya ang respect khayu joto language no hingke nini buru language nung bangla bai suinani সম্ভব da sagari kok borok si suinani asu kothi nung tongka nung bahage suinai nge nung aro bahage saga je gurpai rok simisi deborma rok simisi roman script sano chung buru rokha roman script nangya sapota khaibaidi ta okhor de hne nung bahage sai tonga sala musuk jarai bom tong koroi dofa bai dofa na wala rene dofa bula rene sabni chukran to manno nono uklugo sab yor omhai sadene sab sa bui paila ya bokhoro gami lai tong layo ha je jagao bokhoro gami tongo je chini kok no porkhari nai rok roman script bai suya hingke chung mark kaham ga manglak kaham gai chung pori maya kaham ga suimia obon tuye matha gami tong no omhage sai tong nai nung sabo nono omonunu khano omo umhage rikha nin buwa joto kak thamai nai bujika ang tini obo je onimes deborma sau no onimes no support khai samani o kokya o elupe onimes no support khai kanoi sau mani o kokya mo bujika nung khorokcha ti prasa chung joto ti prasa ar kono deborma riang jomatia hala molsong koloi hingkurei chung joto ti prasa nge nung jodi sak no nung ti prasaya hine wan sugoi tong kan ke nung ti prasaya hine wan sugoi tong ke nung tamo khlaina ni bagoi nung ti prawo tong nung tripura ni da angasu sasu omaya nung boroni nai tong nai video nai tong ro ba chung norok saiman kan ke comment bisung ti sadi uchare boroni o gian chogia charai boroni o tal chogia charai boroni norok saiman ke comment bisung sadi nge jodi tripura ni ungoi tong ke nung tripura tong na kon dorkar korei nung ti prasa hino sakno gosimaya hingke nung kun dino nung ti prasa tiprawo tongna nangya nung thangpai di boro thangnang musung obo nung saimano chini tripurani buru takhuk song nini hai bokhorok koroi brain koroi ya borok onek lekha pora ganang onek graduate kubangma tongo kubangma piam nung hai tal soge yabo borok nung khoroksa musuk ungoi tongphano borok musuk unglak nini logi nini bo nung sakbo hamoi manglak nung nini do phano bo kaham khai manglak nini mo hingke boi bai dagi jago samani si mane boot bank ni kam dofa bai dofa na wala riwoi boot da manai mano nini plan bui buji bayo joto kaham klai dofa bai dofa no naslai riwoi nini phasing sotonoi danung boot nahar mano nini omosi nini try piaba kubangma sini buru takuk bukuk tongo borok nini o musuk buslui brain bai kok samani o kok no borok accept khaiglak borok maniklak sungnu khable TISF root block khai pro roman script
sini riang sini buru taku buhuk song kubang ma okhor kubang ma phayo tam phaya tona wasung joto ti prasa ঠিক ন মান आं थैजों मुसाखा ठीक न नांगौ नरने ब्रु लैंग्वेज बा ब्रु जेसा सानानो अधिकार दङ फिया कायसा निसि सल्व खायगारिता नो बरने सान दंखाबा उलो अस्ट्रेस चिन बरकने बिसिङो जों अस्ट्रेस उलो जों मान पाइखेंखे त जों थांनाय बिले चिन बिसिङो जों जे सापान खलायमानो जों अबो उलो वान सुकमानो एकलगि आचुगै Nggak nung tini kaisa si mania ko asu bosor fight klalai phayo. Nggak nung tini alada sanoi boroman nai. Kubang ma buju sini bororok. Nung ang nono simisi saw, ang bono simisi saw bayak sungdo. Nung hai gian ko ringya. Nung jodi tiprasa hina saksa gosi yang kan nung triprane awat nung mana triprane rok tongna si dorka ko nung. Nung tonga se dorga kore nung okhor thandi nung borok thang semia nung thuipan tongdi o kya bana nai thai kore kintu borok ne bisingo phai nung nini u shaitan kok nung ta sari nini shaitane wansuk mung nung ta sapai di nya khai nono ti para saro mili oi mos deng oi ses khai kinai bekereng bukun kusuk tangki benai joto ti para saro mili oi nono bujikha kok sanaka bail ke sadi tongna mu chungkha kaham ke tongdi do phani baga wansuk di bujikha gian kore kokta sari tini nung o kok samane ba kaisa taku mili tokmani abona se nung সম্পর্ক নষ্ট খায়ো halok bolai tongmani নষ্ট khlayo nini kok haise bile juta khulgo se soprana na ngono juta khulgoi bujikha juta khulugoi thapramang rin no buwa bu sakago jaga berana nango nunghai osot nunghai musuk sareno o takok kok samane ang naikha full video naikha busuk kaham kok saka ba mono se hindi gyan kana wansuk mung kana dofani bago kok sanai dofani bago samung tangnai rok o takok sung haisi Bopusu giani kok saka nung na kya nung hai gian kore kok sara saka bo am belai hame mari o takuk no belai nangkuk mani kok samane bagai tamo gurpai tamo riang tamo bro hine wala lena dorkar batabo o kok ba jelai mani lai thanga posi pokbai kha ngan nung te poroni gurpai roman script nangya tam nangya nung baike sai tong kharo taisa phae no hamlai na sinanggo hamjaksi borok kuno bezal sikuroi aro bezal khlainai ba norok sible nung hai musuk busului sible nung hai musuk busului si bezal khainai nge nono tripura to ni chaya nung jodi tripura ni ungoi tong khainge nung jodi tripura ni ya phatar ni ungoi tong khainge mizoram rong ni ungoi tong khainge chini tripura ni byaparo nung kok thaisa ta sadi buah sakagre na wesi bena bujikha musuk kaham ka bujidi gian koroi charai chungkuno dino sara saka riang hai buru hai chung sara sama hai saya tini umhai keno jodi chung buru rong na hamjagia riang rong na hamjagia hengke tini buba grabo janjun riwoi phati riwoi khakla phati riwoi o mizoram bo je sak nangjagya ongoi tongmani chini taku bukuk chung kubang marok no tuboi phegala khamotri prawa mujikha tini nung hai borok nung bujigla ka sugumo kintu o takuk song kaham ka buju kaham ka saimano tini buba gra busuka hamjakti prasarok no jototi prasarok no bini busa haike hamjag bini busasi suka hamjago doi phega tabu sung susto babe tonglayo shanti babe tonglai bile
sabono asu kosto rinane no hingke nung kosto manjak tong rini toni rekam bole apro tobula kham bole tak deborma buru riang ne bisingo tam leng lekha ba na bulekha na walekha na toglekha na danga cholekha na tamo bunikok bai haita sadeno nge thajing saipekha juta khulgo tangnai kha ta ta bujikha roman script chung je kok borok subject nawe konoi suinani porinani omono chung je demand khai tongmani obo tini ni yable tini ni bagoi simi yable kusung molbrum ni bagoi se sanlai jate chini bagoi osubida ta angthung chung exam o felta angthung mark maya tangthung obo bagoi se sanlai ble ge tini nung tam hai sakaba tam sai tong khaba nong obviously mada mankha mada mania confirm si ngya hoi mani hai sungnuka porikha 12 ro riwai tong porikha tabo correction ke bangla bai suimani hingke roman bana masuka acha hingke o correction paper bo roman bai no ma khlai nai omosi salai tongko omosi salai tong lai hingke nung o kok no se sadible nung boroni pekol kok sai tong bana ngoro tewaisa khana gana nen bukhungni amahai tini angnono kaham babe saka thanda kasang babe saka do tewaisa nini gurpai ria bro tam hne tewaisa nini video youtube nu khangkai apur ganono bukhuk sitra bai mangsi sajenai nung thanda bai kasang bai bujiya hingke amhai sima khlai jenai nono paithako ang sanane makha mono phaidi chung wala yawe gurpai riang buro hino wala yawe chung kachang tonglayano chung dofani bagoi chung wansuk layano dofani bagoi ke phaidi angte bisi sana thanglia haino hai norno hambaya pharo an video kurngoi tongmani bagoi ingai norbai haino hai malai nai next video ge jotono no khulumka te hambai